Mata upu e lua se fulufā. O le suau o olive mua I pea le la mepa. Ua fetalai mai fo Iehova ia Mose, ua whapea mai. Ina whai atu ia I le whanaunga Israelu. Lātou te au mai ante o ele suau o olive le lei e tu ia mo le afi. E mua I pea le la mepa. Ia sauni le Arona. E amata I le afi o lava I le tae au. I le tu mai o le ia pui o le ato la au o le tu la fono I le fale feta fai. O le whaapotopotonga I lumo Iehova. Iaso umalava. O le tu la fono e whaavavau I o tautu pulanga a muli. Nā te saunia la mepa o I lunga o le tunga la mepa au o le lei. Iaso umalava I lumo Iehova. Ia e ave fo I whalao le lei. Matao ai ni poto I se fulu ma le lua. Ta I lua o mera I le poto I tasi. Ia e tu ina mai fo I atu poto I lua. Ia ta I ono I atu. I lungo le lao ai au o le lei I lungo Iehova. Ia e tu ina fo I le pulu li pano le lei I lungo o atu poto I. Ia iai lava ia I lungo a reto e whaima wha amanatunga. O le taulanga e whai le afi a Iehova. Nā te saunia e le au noa I lumo Iehova I le aso sa pati ma le aso sa pati. E au mai e le whanaunga Israelu. O le Feagaiga e whaavavau. E whai ma Arona ma o Natalii. Lātou te aai ai I le mea paia. Aua e sili o na paia lea I ante ia I taulanga ia Iehova e whai le afi. O le tūla fono lea e whaavavau. O le tama le whawhine o Israelu, a o le aiku pitolo na tama, na lato o mai ma le whanaunga Israelu. O la whemisa I o le nei tama le whawhine Israelu, ma le tangata o Israelu le tongala wapi. O na whaiwhaile le tama le whawhine Israelu le suafo Iehova, ma upuleanga I ai. O na lato au mai le o ia Mose, o le ngofo I o lona tinao Salome, o le whawhine o Tiperi, o le tu a inga o tanu. Na lato tu ina atu o ia leo ina. Se ia whaalia mai a I lantou le fina ngalo Iehova. O na whetalai mai a I leo Iehova ia Mose o whape mai. Iau tau ave I le na upu le angai tua o le tongala wapi. O ia whae I lantou uma e na wharongolongo. Ia I o lantou lima I lo nauru. O ia whetongi I ate ia I maa I le whaaputuputonga uma. Ia e whai atu fo I le whanaunga Israelu. Ia whape atu. Ai se upuleanga I lo natua. E no fosala lavo ia. O lena te whaiwhaia le suafo Iehova. E whasiotia lavo ia. E whetongi lava ia ante ia I maa I le whaputuputonga uma. O le tangata e se antua ma le tamale ele pe a whaiwhai o ia I le suafo Iehova. Whasiotia lavo ia. Ai se fasioti fo I le tasi tangata, e fasioti alava o ia. O se fasi mate I se manu e tutongi e ia. O le manu e suia I le manu. A faifoi e faia e se tasi se mea e leanga I le tino o le tasi. E whapeo na ia faia. E whapea lava o na faia ia te ia. E suia le manua I le manua. E suia le mata I le mata. Suia le nifo I le nifo. E peo le leanga ua faia ia I le tasi tangata. E whapea lava o na whaia ia te ia. Ai se whasimate I le manu e watu e ia le tutongi. Ai se whasioti I le tangata e whasioti a lava o ia. E tasi lava le tūlafono ia te outou. E tusa lava le tangata e se ma le tamha le ele. A wāwa o Iehova lo outou atua. Ona whai atu leo Mose I le whanaunga Israelu. Ia lantou ave I le na upuleanga I tua le tungala wapi. Ma whetongi ia te ia I maa. O na whaia I lea I le whanaunga Israelu. E pei o na poloa I mai ai o Iehova ia Mose.